Le soleil se couchait, et Carter fit halte dans une vieille auberge, le long d'une ruelle en pente qui dominait la ville basse. Du balcon de sa chambre, le regard perdu dans une mer de toits rouges, il se fit la réflexion qu'un homme pourrait aisément passer l'éternité en nulle part, s'il n'y avait le souvenir d'une cité du couchant plus vaste encore qui le conduisait toujours vers de nouveaux périls inconnus. Puis le crépuscule tomba. Les murs roses prirent une teinte violette, et une à une de petites lumières jaunes apparurent à travers le treillage des fenêtres. Les carillons sonnèrent à toute volée dans la tour du temple, et la première étoile se mit à scintiller au-dessus des prairies, de l'autre côté de la sky. Avec la nuit, un chant s'éleva, et Carter hocha la tête en entendant, derrière les balcons aux fins treillis et les cours en mosaïque d'Ultar l'ingénu, les luthistes louer les anciens jours. On aurait pu trouver de la douceur dans la voix des innombrables chats de la cité, si, alourdis par un étrange festin, ils n'étaient restés silencieux. Certains s'éloignèrent furtivement dans des royaumes surnaturels connus de seuls, ceux dont les villageois disent qu'ils se trouvent sur la face cachée de la lune et que les félins atteignent en bondissant des toits des plus hautes maisons. Mais un chat noir, montant l'escalier de l'auberge, sauta sur les genoux de Carter, où il se mit à ronronner et à jouer. Puis il se roula en boule à ses pieds quand Randolph s'étendit enfin sur le petit canapé au coussin bourré de somnifères. Au matin, Carter se joignit à une caravane de marchands qui se rendait à Dilatlin pour y vendre la laine filée et les choux des fermes d'Ultar. 6 jours durant, ils suivirent au son des clochettes la route égale qui longe la Sky. Ils s'arrêtèrent certains soirs dans l'auberge de quelques pittoresques villages de pêcheurs, campèrent d'autrefois à la Belle Étoile, tandis que des bribes de chansons de bateliers montaient du fleuve Placide. Le pays était magnifique, avec ses haies et ses bosquets verdoyants, ses curieuses maisonnettes aux toits pointus et ses moulins à vent.